Ndinguthoza Madobe, Eastern Cape, kwindawo ekuthiwa kuseQaukeni, ilali Ibazane. So uqala kwam ukusebenza apha etipini iqale ngo-99 till ngoku. Into eyenza uba mandizozihluphekisa apha eRustenburg akuyimpilo kumzali wam, ongutata. So ke ngoku umama wandibalekisa wathi mandize apha njengoba sebengasekho ngoku. So ngoku ndiphila so ke ngoba sishiya ndishiyeke ndodwa nabantwana, andishiya nabantwana bangaka kodwa senabakhulisa ngale mali yasetipini bagqiba nasesikolweni. So ke ngoku ndihlala nabo, sendifana ndincedwa nangulo usebenzayo ke ngoku esebenza eKimberley. Sekunguye umntana onengqondo, mna ndiziphilela kule nto. So ke ngoku andikwazi uba mandingaya ekhaya. Into ke enza uba ndingayi ekhaya, apha ndinabantwana bayafunda. So uyakwazi uba yena abantwana abathathe aye nabo ekhaya. Abe sisithi ke wena ke njengoba udontsela isaka uzawubona uba ugoduka njani. So ngoku ibe yiloo nto ke ngoku nam ke apha ndiyaziphilisa, ndiyarenta apha, andihlali kwam. Akuba ndilale ndityile, ndikwazi uba umntana xa kukho into eshotayo esikolweni ndikwazi umthengela loo nto esikolweni. Ndingulumka Florence Mnyaka, ndingowaseMqanduli kwilali yaseWilo. Ndilapha eRustenburg, ndifike ngo-1989. Ndinabantwana bayi-3 abasebenzi. Omnye ndincame ndamkhuphela imali 14,000 eImpala. Naloo mali ndibane ndibeka i-1,000 rand kwimali yegranti yepenshini. Ndibane ndikhupha i-1,000 yade yenele imali yakhona yayi-14,000. Ndifuna ukuthi umntana aqashwe eImpala. Loo mali leyo ndiyibona ilahlekile, kade aqashwe umntana uphaa endlini. Into esiyibonayo asinamanzi apha, asinazitrato. Izitrato imoto zihamba ebunzimeni kubi, amanzi awaphumi apha. Siyawathengiselwa amanzi apha zimoto zamatshangana. Isigubhu yi-R8 isigubhu. Ma ungenayo laa R8 uyahlala kuphela. Asinanto yokuthiwa sincedwa ngayo, siyeripota kumasipala. Abantwana baqashwa kumasipala, into eyenzekayo sibona ingathi into yanamhlanje yonke uthi uzibe nayo iprocess yoba umntana akho aqashwe ufuneka ukhupha imali kwixesha langoku. Urhulumente siyamcela Nkosi yethu ukuthi asimele kule Rustenburg, sisebunzimeni. Umbane uyasokolisa, kukho isikhathi sento yoba kungalayitwa 5 days. Asazi kwenzeka ntoni, yonke into ixhonywa kuthi kuthiwa sithi into edala uba umbane ungasebenzi. Namanzi kunjalo, awekho, avele aphume emdaka. La manzi xa siwasela uyahambisa, uyavomitha. Siyawathenga ke ngoku, khani namanzi siwathengayo. Ma ungenayo i-R5 kuyaxhomekeka umntana wasele loo manzi. Sisebunzimeni, sicela urhulumente azame ukuphakama sincede eRustenburg. Siyasokola. Basicela urhulumente ukuthi makasimele kwindawo yethu. Sizoya Saturday nakanjani, siyaphumelela. And siyamthanda shom ngoba sithe ze sifumane uRamaphosa ezi-350 abantwana bethu fana umntana ancedwe yiyo. Indaba yakhe, usincedile kwenye icala. Kodwa kaloku asithetha ukuthi siyamsokolisa ngendaba ukuthi nezikhalazo siyakhala. Kona siyambona ukuthi uhamba amazwe ngamazwe akana-chance, uyalungisa ngapha, uyafeyila ngapha ngendaba ukuthi akana-chance, ubhizi, u-up and down uyalungisa. Kodwa makasincede ngabantwana bethu abasebenzi, kunzima. Mna ndinguNtomboxolo Kapiyana, eXhorha. Ekulali kuthiwa kuseNtsingizi, inkosi yami inguzoluthambile. And then la eNorth West nifike njani? Lapha eNorth West ndize ngendoda yam esebenzayo, yaze yaphelelwa. Ngoku mna ndisuke ndingena-ID ngenxa abazali bam basweleka ndimncane bengenasatifiketi umama wam. Ngoku ndibangaya kuphi ndiye kuphi, kuthiwa mandenze isatifiketi sikamama wam, umama wam owaqhutshekwayo. Akukho nenye into evelayo, noba ndingaya kwidolophu yam, ndandiyile edolophini yam, kwathiwa makuze inkosi yam, inkosi yam le zange ize. So ke ndaphinda ndenyuka ndeze endodeni yam, ngoku kunzima, iphelelwe ngumsebenzi. Akukho nto, ndiphila ngezi zigubhu lezi ndizicholayo kungoku. Abantwana bam bayafunda, kufuneka izatifiketi. Baxhomekele kuphi? Kum. Andikufumani luncedo, ndiyile apha eRustenburg. Ndaya kwezi zinto zilapha kwathiwa Eastern Cape. Andinayo imali, ndina-5 years ndilapha, andinayo imali. Abantu bam bayafunda,
Ngoku kuthiwa bazoya kuphi abanasatifiketi, banawo amakhadi, ndim ana-ID. So mama, Ziinto zakudala kuthiwa abantu babesweleke kudala. Ngoku nayo into katata bositoli kusweleke ngo-2017 utata. Ngoku mna andibangaya phaa ukuthi utata urayithi, umama zange acikwe. so mama manje i-ANC izile la eNorth West bazoba ne-celebration Saturday. Nina as abantu abahlala la enisokolayo ninganamsebenzi, ningafuni ukuthola imisebenzi. Yini umlayezo eningawusho kibo as i-president khona? Mna sisi into endinoyicela enoba luncedo kum eseyiva abantu abami yi-ID. Kule ngxakeko ndikuyo ukuthi ndingaphumelela kanjani abantwana bam zebenalo ikamva, bafane nabanye abantwana. Ngoba esho ndibona ntona ngoba bayafunda apha eBanapile abantu abam. Intsokolo siyenzayo apha iyasinyanzelisa ngenxa yemisebenzi engekhoyo. Mna urhulumente lo ndirhala anyenyisa apha emisebenzini kubo bonke abantu ke sivuleleke nathi. Into edala sitsala imihlandi ungasebenzi. Uba ngoku mna ndisengxakini kakhulu uba ndizele kulo mama abantwana bam abahlanu akho nomnye orholayo. Ngoku andisebenzi. Ngoku ndiyabona ndifuna ukuxhomekeka bam mkonzisa abantwini mandichole izigubhu zicholwa ngabanye abantwana. Ndifumane loo 200 ukwazi utya abantwana bam. Siyahlupheka apha phaa ulandwe siyahlupheka kakhulu thina. Uhlala sityile silala nzima. Sithi sitye sihambe sichole ukutya kushiywe ngabanye abantu sityitye sabantwana bam. Kodwa ndithi uThixo ukhona. Ana-350 anagranti, granti lomfazi sihleli qha nama ndisebenzi umsebenzi lingekhoyo. Nantso ke ngoku into endirhala kurhulumente sinyenyisele imisebenzi le akavula umsebenzi nongathi kandinosebenza kwabhetele okanye andenzela icebo kwabantwana bam bangagrantiyo abanike noba imali ethile njengo-350 ziphumana angabaniki i-350 mntana ngamnye njengabebahlanu nje ngabhetele uba akho kwamali ingenayo. Abantwana babukela abanye abantwana ngabephethe iiplastiki neeswiti nasesikolweni babuye belile baphiwe impahla enye ndizichola apha endleleni ebhatala ijulwayo akho mpahla ivela venkileni. Urhulumente ingase angandisiza mna kwabantwana bam bangapeyiyo uba into ye-ID izobuya yenzeka yona kodwa oku abantwana abancinci basesikolweni ngoku ndicelwa ngabo mihla nezolo abantwana sosuke sibakhupha apha izana izatifikethi zabo azikho ke ngomama bakana-ID. Mna ndikwazi nayo mna i-ID mna nayo i-ID qha ke ngandikwazi ubarholela abarholi abantwana bam abahlanu ndina abantwana futhi abasekhayeni abantakwethu basaxhomeka apha kum ndiphungula le mali yezigubhu ndiphe bona noma i-200 ndishiyeke neyi-200 kutya abantu nabo apha endlini uba aba balapha endlini babhetele nam ndachole ziyafunyana zishiywa ngabantu apha endlini batye. Urhulumente iyoyirhala kuye mna ngandenzela yona uba ngaba abantwana bam abanike noba imali ngendlela angabanika ngayo uba ngaba lapha e-Eastern Cape ngaba lapha e-Eastern Cape eMzantsi abantwana angabanyelizwa ilotshanganela ingomhlobo wapha phetsheya kwenye indawo ngumXhosa qha ngokule meko akuyo andinayindlela yomlungiselela mna. Igama lam ndinguVuyanda Themba ndihlala apha eSirabeni ngokwebranch ye-ANC ndiphaa i-37 eSondela. Now into enzima kakhulu apha njengoba abantwana betshota ngomsebenzi, so ndiye ndathi nxa ndicinga njengememba ka-ANC ndiyabona uba mandi-challenge into ye-skill development. So le nto ye-skill development zikhona ii-documents ka-MQA apha kum, but ubunzima bayo ke ngoku iimayini azifuni ukuba zisinike i-ground underground. So nalapho ke njengoba zingavumi nokhansele abanamandla, amandla wabo akabonakali kwezo ndawo zinjalo. Namanzi akhona phaa ezimayini njengoba abantu bekhala ngamanzi, akhona amanzi apha kwezi mayini. Kwi-social labour plan, kwi-doorstep kuthi thina abantu becani kwemayini bekumele uba siyawanikwa amanzi yimayini le mizi lapha cani kwemayini. So loo nto ayenzeki, uyabona. So mhlawumbi andiyazi ifuna imeya kodwa kwezinye indawo ezikwalapha eSiza nakwezinye indawo ngapha ngaseMarekane imayini iwakhuphile amanzi abantu basele, kodwa kwezi zicani kwethu andiyazi into ebangela uba amanzi abangakhutshwa, uyabona. So nezinto zemisebenzi njengoba zinzima nje azinzimanga kangako, uyabona. Qha kukhona ngoku abantu abakhutshwa sebengena
abantu bayofuna izatifiketi ze-fake yabona kuma-Nigeria apha etown. So nxa bengena emayini sebephakathi naphakathi kuthiwe no akana-experience, akana-MQA certificate. Zezonto ezi zibangela uba mna ke ngoku ndithathe lo mcimbi ndi-initiate le project yokuthi abantu mabafunde skill development iprogram. Ndikayifumani ngoku uyabona, kodwa bendikhe ndaya kumasipala manager ndiyomxelela okokuba imayini azifuni. So amacomrade ke akazibambi ifowuni, ayasinika ifowuni xa ubafowunela bangayibambi. Xa udibana naye ecani kwakho ucomrade athi hayi bendiyibonile ubundifowunela, utheni ungabuyelanga kum alinampendulo. So amacomrade esihamba nawo iibranch ezikhoyo uyabona azinamandla, ngabantu nje abafuna ukuthi banxibe izikipa ze-ANC. Iibranch aziphili for ukusebenzela abantu. Into esiyirhalelayo kuba iibranch mazisebenzela nofikile Mbalula bathetha nje phaa phezulu. Xa unombuzo ufikile Mbalula unayo iripoti yebranch, yeyiphi ibranch eneripoti okufika kapha kuwe uba kwenzeka ntoni phaa phantsi uyabona. Into abayikhathaleleyo xa kuvowutwa kuziwa apha kuthi nathi siyangena ebantwini ngoba u-ANC siyampila, and then bona phakathi nje nathi sikhala njengabahlali uyayibona. Abahlali sikhala njengabo uyabona, kanti asimelanga ukukhala njengabahlali. Abahlali xa sinxibe ezi zikipa besazi uba singamalungu amadala ka-African National Congress we-movement, liberation movement, banethemba abantu, kodwa inantsika iinkokheli zethu azihli phezulu zizezantsi. Nangoku ukhona inkokeli apha, xa siphinde mhlawumbi sisiya phaa koomeya nako-AMMC inganceda apha ngento ethile, ayizukwenzeka loo nto leyo uyabona. Especially kule ndawo sihlala kuyo thina iyakwazi iprojekthi unyaka iterm kakhansele iyophela enganikwanga project uyaqonda. Kujongwe tribalism, ukhansela lwapha ngumXhosa athi senikiwe istadium kuripotiwe kuthi hayi siyazi iground apha ezantsi kwesikolo uyabona, sive kuthiwa ihluthiwe futhi. Abe nentloni kusixelela loo nto uyabona. Asixelele njengoba angaxeli kwicommunity because asifuni bengathi thina sikriticize i-ANC but leadership ayihli zezantsi. Siyayifuna okokuba izosebenzela abantu uyabona. Thina abantu bayayithanda i-ANC, noba ingafika le mibuthwana ifikayo ifike ithi kwathi u-ANC, abantu abamameli loo nto, bamamele u-African National Congress uba banethemba abantu kwe-ANC uyabona, njengoba nathi sinethemba. Kodwa sizungayixeli into yoba i-leadership ayize ezantsi. Kuba ngathi ngena le mibuthwana nayo ayize ezantsi, ilinganise i-ANC ihlale phaa phezulu uyabona. Uba bangeza apha ezantsi banantsike bathathe iripoti kwii-members ka-ANC apha ezantsi, zinyuke iye kwi-province, inyuke iye kwi-national, kuyazeka at least ngonyaka kwenzeka njani. Ngucomrade Zethu yedwa oyaziyo loo nto leyo because iyacaca uba iripoti iyafika. Kodwa ndiqinisekile kwezinye ibranch ayifiki iripoti, nakwi-province abakhathali ngaloo nto uba kutheni le nto i-ANC iyafa kanjani ezantsi, kutheni le nto iiripoti zingafikiyo uyabona. So zinto ezinjalo ezi zisilimazayo uyabona. Abantu siyavuma basukile e-Eastern Cape beza apha, beza apha cani kweemayini kwiindawo ezinomsebenzi uyabona. Kodwa ke ngoku iya entweni yokokuba ikhethe, ingahambi ngokuba sine-ID sine-branch sivota apha kukhangela uba wena ungumXhosa uyabona. Kutheni le nto kuzekwenzela wena ungumXhosa into ethile uyayibona into ezinjalo. So zizinto esingazithandiyo ezo singamalungu ka-ANC. Enkosi.